Biak mal kä Naath Vision TV, mi ji̱ ram mi new go̱r ɔ bi subscribe, kä bi jɛ like, kä bi jɛ share, kä bi notification bell bi jɛ tuany ko ba jɛ wä jɛ kɛ rap dɔ̱diɛn, kä bi wä bi duɔr bi kɔn la bi guan ti thin, kä bi jɛ share ko ba jɛ jɛ nɛ kɔn ko bia tɛ mal. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r cuŋädan tɛɛr kɔn cuɔ̱ndan bi Kuoth ɛ ka̱m kɔn ni kɛ ta̱a̱ cɛ tuɔk jɛ ŋun jɛ ni kɛ cɛŋ ɛ tuɔk kɔn ko̱r kɛ jɛ ni Nathir ɛmɛ ni mɛ cɛ wä ni kɛ wä laŋä wä ni kui̱c mi. The good news ɣöö nɛnɛ ci White Army cɛ lar ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t rac cikɛ cop kä Makal. That's a good thing. Ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱r kɔn nɛnɛ banɛ push ni kɛ kä banɛ lɛt kɛ lɔ̱ŋ kɔn nɛnɛ. Bi cuɔ̱cdan bɛ cu thuɔ̱k. Thil mi go̱r kɔn nɛnɛ banɛ lɛ lat. Mi dɔ̱ŋ bi kumɛ lɛ bɛ rɛydan bɛ gat kɔn lɛ bɛ näk, dhomɛ mɛn kɔn, näk ɛmanɛ kɔn, pɛn ɛnan lät, tin guic kɔn dee kɔn kɛ lat. So jɛn ɛmɛn go̱o̱rɛ bɛ yɛ ben update kɛ jɛ mɛ kɔn i̱ te cualɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A lɔcdan a kɔc, wä kɔn a gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. So we got it. So go̱o̱rɛ jɛn ɛnɛ a ran ci tekɛ tension. Tha̱a̱ŋ gua̱n tin gua̱r kɛ kä social media kɛn tin liŋ in gua̱a̱ dɔ̱ŋ ciɛ kɛl. Okay. But ruac mi bi thop kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ cia gua̱a̱dɛ kä bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r la kaŋ na kiɛ kaŋ community du bɛ ji̱ yar. Kiɛ bɛ do̱ru bɛ yar. So kɔn ca rɔ̱dan kɛp kɛɛl ni kɛ ta̱a̱ ci kɔn tuɔkä wä kɔn gua̱a̱ lɔ̱ŋ. So min dɔ̱ŋ min dee thop la nop. Dee kam ni diaal in kɔn tekä Maiwut la ko̱r ɛmɛ nyɔk ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛliw. Thilɛ ɣöö nɛnɛ Gaa-jaak, thilɛ ɣöö Gaa-jiök. La Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök kɛ family kɛnɛ ti te kɛɛl, thilɛ kɛ dɛk kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. Okay. Ni ti la da̱a̱k ɣɔn ni dee kɛn a da̱a̱k kä dee kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ ba kɔn ruet kɔn kärɔɔdan. Nɛ mɛn ɛ politic. A jɛn politic ci kɔn jɔɔc ni mëë ci kɔn tuɔɔk gua̱a̱m rɛy Gambɛl kä ko̱r ɛ tɛr kɔn kɛ bär. Ba thieŋ ba kɔn naŋ raar ba kɛ cɔl nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia, ti thuɔ̱k ba Nuɛri kɔŋ ba kɛ cɔl nɛnɛ cikɛ ji̱ Ethiopia. La politic mɛ jɛ jɛn ti nyɔk tuɔɔk kä South Sudan ni. Cual kɛ ci waw cual kɛ nɛnɛ kɛ kɛn ji̱ kumɛ ti thuɔ̱k. So kɛn ni thilɛ ko̱r go̱r kɛnɛ, but ci jɛ luɔtdɛ. Duɔ̱p go̱r kɛ da̱k kɔn kɛ jɛ ko̱ ci kɛn ŋa̱c te Nuɛr kɛ lo cɛ rɔɔdɛ käp kɛɛl. Ci kɔn nɛ ti ci rɔɔdan, ci kɔn ŋa̱c ɣɔn nɛnɛ cuɔ̱n lan janikɛ. Ko̱nɔ dee lar a gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ yɛn ni tin tekä Maiwut, ti tekä Pagak, ti te Winith. Wuni luɔcɛ wi̱dun ciɛ muɔri. Guɛcɛ jɛ mɛ tuɔɔk ɛn kɛɛliw ŋa̱th jɛ gua̱a̱ ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱run, ciɛ ko̱r Gaa-jiök kärɔ̱diɛn, kä ciɛ ko̱r kä ciɛ Nyiliɛth kärɔ̱diɛn, kä ciɛ ko̱r ciɛ Lɛŋ kärɔ̱. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Nuɛri kɛɛliw. Ŋa̱th jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ gua̱n tɛɛru mi dee muɔr näk bɛ ji̱ jiök nɛnɛ cu ko̱r kä bɛ ji̱ ben päl run. Ŋa̱th jɛ bɛ luny kɛ yɛ mɛ tuɔɔk ɛ tɛ bɛ luny kɛ yɛ run. Pɛr ci ɣöö nɛnɛ mɛ ci ko̱r run kä Pagak. Ci Gaa-jiök cikɛ jiɛn. Ci kɛn ko̱r kap. Cikɛ yɛ wä lor. Ci kɛn nyɔk jiɛn nyɔk cikɛ yɛ wä lor kä Maiwut. So cɔw Gaa-jiök ti ŋuan, riwdiɛn ŋuan ti gat Gaa-jiök ti ŋuan cakɛ näk cikɛ duɔth kä Pagak ɛ tɛm rɛc kɔn. Riwdiɛn ŋuan cakɛ li̱w, cikɛ li̱w kä Pagak mɛ wä kɛn yɛ lor. Riwdiɛn ŋuan cikɛ li̱w kä Maiwut. Okay. Mɛ jiɛn kɛn kɔn ŋäc kɛn nɛnɛ kɛ kɔn family. Ram mi la family cia nhɔk ba dämuɔr ba näk tëk kudu. Cäŋ cia ku mar kɛ kɛ dee. Kɛ cɛ ku jɔc kɔn nɛnɛ lar kɛn nɛnɛ kɛ yɛn ji̱ malä. Mi nakä dämuɔr jɛn guala kɛ ji̱ thin la jɛ lar ey. Ji̱ namɛ kac ni jɛ. So jäŋ lɛ la mar dee la däkɛ. Kɛ guic yɛ run ram jɛ la ran thiek kɛ du kɛ jɛ la dämuɔr. Thɛ ram bi ben kä Warap guämi. Thɛ ram bi ben kä Bor, thɛ ram bi ben ni, thɛ ram bi ben ni, bɛ yi ben luäk. Yɛn ni di la, yɛn ji̱ Maiwut a wä kä Pagak kɛɛliw. Ɣɔn jɛ ko̱n ɛn bia car thin nɔmɔ, nɛmɛ politic mi da̱a̱k ni yɛ kɛ gaat muɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. La ran kɛnɛ däman, la ka ruɛt kɛ kɛ politic. Yɛn politic mi ruɛt kɛ yɛ mɔ. Jiök kɛ yɛ tha̱a̱ŋ nath nɛnɛ nɛmɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ nath lo̱k ɛ ci yɛn diaal nhɔk ɛ tɔ. Kä ɛ cɛ bi gua̱a̱ wä nɛnɛ ba yɛ ni diaal bakɛ bap nɛnɛ. La kä Gaa-jaak ci kɛn tɛn ci kɛ dual. No. Ni tɛ tha̱a̱ŋ nath ci ko̱r tɛ la Gaa-jaak ti ci kɛn nhɔk nɛnɛ ti kɛ gaat manɛ kɔ la thok can wä thin. Okay. Gua̱n ni kɔn diaal kä Nuɛr ko̱r ca lem ni jɛ kɔn, ca lem ni jɛ Gaa-jiök kärɔ̱diɛn, lep kɛ ni jɛ nɛy diaal. Jɛn ca liŋ ɔ cɛ rom rɛy ben tiɛ gua̱mi kä Pangak jɛn a lip kɛn jɛ bi rom bä tɛ thɔŋ bi rom wäk run. So ca ko̱r ca gua̱n ni kɔn diaal. Canɛ jɛ ŋäth ɔ gua̱ wä nɛnɛ canɛ rɔ̱dan käp kɛɛl. Canɛ jɛ ŋäth ɔ gua̱ wä nɛnɛ mɛn tuɔɔk bek kui̱dan kɔn diaal kɔn Nuɛri. Okay. Bek kui̱dan kɔn diaal. Thɛr ram dee jɛ lar nɛnɛ ji̱ Maiwut dual kɛ, thɛr ram dee lar ji̱ Pagak, dee ŋa̱c ji̱ Pagak dual kɛn, thɛr ram dee lar, no. Kɔn dial kɔn Nuäri. Ŋɛnydan buɔ̱mdan kɛ lo̱c ci Kuoth cakɛ päär. But mɛ tɔt ci ben ni politic ci ben ni mɛ ca ben kam kɔn mɛ da̱a̱k kɔn kɛ jɛ mɛni. A jɛn politic go̱o̱rɛ banɛ lɛth thin kɔn ŋɛn ti ti ki generation tɔt jiɛc rɔɔdɛ mɛ. Ŋa̱thɛ jɛ ki carɛ jɛ kɔn ni mi ci ko̱r tuɔk ni kan mɔni kun ti la gat ka jiök kɛn yal ci kɛ li̱w kä Pagak. Cɔw kiɛn ka Pagak mɛ tɛ. Wä kɛn yɛ lor kɛ wä guic kɛn ni kɛ yɛn family. Ci kɛn yɛ lor baŋ. Okay. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ töl tɛ karɛ nath tha̱a̱ŋ kɛn cik tha̱a̱ŋ nath cikɛ töl kakä ji̱ŋ mir ti ca bar ti wa bar kä ko̱r Pagak kɛ cɛ wä. Mëë ci kumɛ cɛ mëë cɛ yɔn mac mëë näk manikun kɛ guanikun. The same mi cɛ tuɔk dɛ kä Nazareth yɛ tuɔk kä Ulaŋ ɛ jɛ lat dɛ yɛn ɛ lat. So ko̱n ɔ ci dunda bɛl, but ko̱r ɛ tɛ mi ci tuɔk ɛ tɛ wëë gua. Nyuɔth ni yɛ kiɛ lat ni yɛ kɔn ni la community Nuɛri. A lɔcdu tɛth, lɔcdu cuet, lɔcdu a ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ko̱r la li̱w ni na ɛn gua̱th ci duɔt tuɔk thi̱n cɛ tuɔk. But we good. Okay. Step canɛ naŋ ɛ tɛ kɛn kɔn ni kɛn kɔn mɛn cop. Kɔn guic ni ɣa̱li ti juɔ̱cni kumɛ ti jäl kɛ mäc jäl kɛ rɛy nhiali kɔ thiaŋ puɔ̱nyni cɛ ben cɛ bo̱o̱k kä diɔ̱k kä Ulaŋ. Riey cɛ bo̱o̱k kä diɔ̱k kä Ulaŋ. But kɛn na jek wi̱c jɔɔc ɛ wä nɛn tɛt kɔn i̱ cuɔ̱ndan kä ti Kuoth kɛl tëë kɛl ɛ kɔn. Mëë ci kɛn ji̱ mëë jɛ jɔɔc ni lat kɛ go̱r kɛ lat kɛ politic kamdan. Ɛ jɛn ɔ nɛn ɛ ka ciɛ läŋ lo̱k kɛn ko̱r ciɛ läŋ ca kɔ ɛ tɛ ciɛ läŋ kɛ lɛl ko̱r tɛr. Kɛ ciɛ nyɛ liɛth kɛl jäl kɛn kɛl mi lat kɔn kä social media kɛ mi lat kɛ kä ŋa̱t ɛ kä ground force gɔm i̱ ciɛ kɛl. Kɔn gɔm ɛn ɛ go̱r kɔn ɛ kuth kɔn rɔ̱dan kɛ ka̱cni kä ci kɔn ɛ ko̱r. Go̱r kɔn ɛ kuth kɔn ji̱ wec kɛ mi cia thuɔ̱k. Bɛ kɔn naŋ nikɛ. Instead dee kɔn luäŋ nikɛ kɛ pal kɛ dee kɔn luäŋ nikɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn kɛ com kɛ kɛ bi kɔn da̱ŋ ni rɔ̱dan kiɛ bi kɔn da̱ŋ ni community. Thilɛ gua̱ bi kɔn naŋ thi̱n. Ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ nyin liɛth thilɛ duɔ̱ɔ̱p bikɛ nyieny kɛ jɛ. Ran kɛn däman tɛɛr kɛn ko̱r in kɛɛl jäl kɛ kɛɛl mɛtɛ. Ni kɛ cäŋ ɛn nhiam ci mac wak kɛ jɛ kä Ulaŋ. Ci ciɛ nyin liɛth cikɛ jiɛɛn cikɛ cop kä Ulaŋ. Which is the same jɛn time mɛ dee kɛn kɛm dee ni. Ciɛ läŋ bä cikɛ jiɛɛn the same. Ciɛ läŋ tekɛ ni di 23 kɛ jɛn cäŋ ɛdan ti ci li̱w. Bar kɛn ca kuɛn kɛ. But ci na dee bɛ raar bak mi jiɔ ciɛ läŋ tekɛ ni ciɛ läŋ kɛn mi lɛl nɛnɛ. But kɔn ni di kui̱ duɔɔr tin te raar guam mi lat kɔn ɛ ciɛ läŋ thil mi ci kɛn lɛl ciɛ läŋ tekɛ mɛ nɛnɛ. Gaa-jaak thil mi ci kɛn lɛl Gaa-jaak tekɛ. Dee kɔn kun ŋa̱c di ti Gaa-jaak ti ci li̱w gua ko̱r. Bi kɛn bi lo̱ŋ nɛnɛ kɔn Gaa-jaak ni li̱w gua ko̱r. No. Canɛ kɛm rɔɔdan kɛl cäŋ ram ca dee bath canɛ luɔ̱ny ni ɛ jɔk duɔ̱ɔ̱p naŋ kɛnɛ kɛ jɛ mɔni kɛ politic canɛ nööŋ ni kɛ nyɔk banɛ community dan banɛ jɛ mat gua kɛl banɛ cuɔ̱ŋ la family kɛl. Wi̱i̱ kɔn cuɔ̱ŋ kɛl. Palä ko̱r kum nɛmɛ ko̱r kum nɛmɛ thiak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ kɛn dor diaal cäŋ ci rɔɔdiɛn mat ci kɛn dee nyieny kɔn. Mi wi̱i̱ kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɔn diaal. Pangak, Bentiu, rɛy Lɔkä, ɛ wä rɛy Jikäny kui̱c ɛmɛ mi ci kɔn rɔn kɛp kɛl kɔn diaal. Thilɛ wec mi dee yieth kɛ kɔn. Thilɛ dor dee yieth kɛ kɔn. Lat ni yɛ thok ta̱a̱ ŋa̱th mi di̱t kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔ ga. Nyuɔth ni kɔn ɣöö nɛnɛ kɔn community Nuɛri. Ɛ kɔn a ci dɛk. Ni social media ɣöö bi na da̱k bi na mi lɛl nɛnɛ. Canɛ jɛ päl. Ko̱r ɛmɛ canɛ guic ni jɛ. Ni kɔn la gan mani kɔn. Bikɛ ben. Ram guic a ci te ko̱r te bɛ ben ko̱r run bɛ ŋa̱c ɛ wanɛ nɛnɛ mɛ tɛr kɛ ɛ kui̱ cuŋä Nuɛri. So jɛn update go̱r ɛ bä ben kam kɔn wä kɔn ɛ gua. La dee kumɛ ja wurä jɛn wuɔr tok ni wee run ni jɔk dee cɛ lec. So canɛ thiec ni Kuoth kɔn nɛnɛ bɛ wa̱a̱ ni bɛ moc kɛ pual puɔ̱ny kä bɛ kɛ jakä wä nɛn tɛr kɛn ko̱r cuŋä dɛn. Bia tekɛ mal kä kuanɛ jɛ share kɔn diaal kɔn diaal cɛ ben te. Ɛn ni bi Kuoth te kɛɛl kɔn ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ.